Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ingkan na ba daw? Itay kapay nga ibabaw, salbag ka. Di ka mula bumangon, di ta pagin-indayunam. Ay, na. Makaturo-turo ka nga. Nagsadot ka matay. Awan pa'y inararamid mo itangal daw. Kahit siga, ada. Kawan, nagluto naglinisak dito'y balay. Kasta mo tayo, hindi ta arubayan. Di nakpay tinulungan. Ayun, ay kita nagano reklamo mo na ya. Ay, bumangon ak manlagay. Ay, maturo ka pa'y kumakay. Di mula tultuladan ni Kapitan. Naggagag. Iso kita mo. Ipatpatarimaan dan di kusina da. Tila papalam. Umapal ka manin na kunakaw. Nagmayat matan day ta kusina da maribanang. Wan nga rod maray, saanan akas idi nga agir-irig. Kano tiles kanon jay datarna. Imbag man. Da kamay timangkun adaga di kusina may. Nagagat ngamin ni Kapitan, maray. Oh, kita man ni nakabaklay manin iti aradaw. Wan nga raw, mapanman na nagaradaw. Ukudan na pa'y jinuang na. Ada pa'y susuunan na. Anya nga taday jay, maray. Balon na dayjay. Kat ni Mari Banang, nagpailimot. Anya nga itaramidin na ijay ilay. Ay kat gumulpi iti naimas asidaon da. Ay nagmayatan tibiyag dano kasta. Kano agkuy-kuya-kuy lang ti aramidan ni Mari Banang ita. Kasta? Saan da maibusan iti kwarta? Aga saman no may gumatang ni Mari Banang diti tersenak. Amom numano ti kwarta na. Manaw. Sagsasangaribaw. Kanayon asagsasangaribo ti umay na ikagatang. Ay imbag man. Nabayagan ajak nakaigam iti sangaribaw, maray. Amok day ta, amaray. Tati kanayon mo ikigaman kat sagpipiso laan. Kasano nga mong day ta? Kasagpipiso ti umay mo igagatang. Tultulungan kan tupay amang bilang. Ay wanan niya. Pudnot ako na, maray. Tultulado ni Kapitan ang nagagay, tatabadong. Adulamin day ta. Apay, tulad-tuladam day tataw. Kita ang tatabadong na Nakagatangan ni Kapitan itinwang na. Nga iso ti katulungan na ita nga agaradaw. Binulod na lang day ta. Impaarambid na pa iti kusina dan. Nagmayat ta kusina dan Ma'am, kinurakot na lang, di kwarta pinagpaarambid na iti kusina da. Basta ya. Ay, damagak tuman. Nalay kurakot day ta, Kapitan. Apay, tulad-tuladong kidet. Ti amok, saan kurkurakot? Kino naggagat at talaga? Patsimay, kurakot day ta. Panawan kay pa dito tatabadong. Day, sa dino ka di papanab ko, Seb. Awanti kay nistorya ko na. Mapaanak nga ron iti garding ka. Mapangkapay lang. Umay kagindi dito, ang istorya ta. Diyak masango ti makinistorya. Kasapulak ti agtrabaho. Tapno umado ti kwarta. Nuko matanapan kamot nagtrabaho. Diyan kumamot kwartam ta. Kasangsangpad mo pa ilang anapan nakinistorya. Ita, nagawid ka, ibaon nakmanay na mapan nagtrabaho. Kano day talagil ilan ti among arabidan? Kasi ka ngay, day talang mo makis-istorya ti among aramidan. Ay nabadong, awan mapasamak iti biyag mo. Nukas kakalaog. Nakasaumay di nagagay. Awan paikit diti kanun tanda. Kasanungay, nagbayag na mga kami na mangti diti ayuda. Day tala ayuda, tor orayam. Kanya nga irag, sigurado mga ikanda tayo Ay nauma kon ngagsidsida iti papaya, kas kada ugot ti kamutay. Sino kumamit ti sana mauma ka nagita abulbulong asiday ngay? Awan pa'y progreso ti panagbiag. Di mo ibaga kanya day ta Kastoy latan, agur uray iti ayuda. Gumatangak man, maray. Ay wan, maray. Alisto ak nga aglakon, no sikat ti umay gumatang. Taam mo kasaan ka nga umutang. Adda baryam iti sangaribo. Ay kat adda no gumatang ka.
Ay gumatangak iti karni asidaan me kan ni intay. Ay, ada bariyak maray. No kasta tigatangan. Ket no ngay sardinas tigatangat. Awan pagbariyak. Ano sardinas laang tigatangan? Ay, iso nga ron akar nila ang tigatangat. Mano akilo akarne, maray? Duaman akilo akarnit manok. Saggay sa kami man akilo ti sidaan ka ni intay. Ay, ikasta ti ano ti kwartana, maray. Saan nga gin-inot? Mayat. Apay ko mga agin-inot kami ngamen. Kat kawadwadan ti kwarta may marikwanan. Katwan. Sige. Mabiit laang maray. Ta mga laak iti katgatangam akarne ti mano. Sus! Ay da. Ay, nagagitak nga agtrabaho. No kastoy akanayon ti sidaan, banang. Wen, nagagat ka. Iso ana imas met asidaan ti inlutok para ken ka. Ay da. Ay, mabsog ka madaniting. Nagagat ka gayam. Iso akanen ka, ti kayat ta. Ay, iso nga gagatak dungaw. Awan ti sayang nga oras. Puro trabaho kit di ati aramidat. Ay na. Iso atulungan ka met. Tapno adulat ta ti kwartata. Ay, di mo tultuladan ni kumarim atuyang. Di lagtis-tismis ti aramidan Wen, kasjay na talaga dayjay. Ay, naapal da adwa kan ni badong na. Ay, payag nga umapal da. Ay, papalan takit di da. Unay kamatang ka badong. Di tapay sango ti tersinak ti pagistambayam. Nay, apay bawal ang tagistambay dito Tersina, maray. Saan matkit day? Ngam agidda kamatan di ta pagtugawan. Pagtugawan ngay dagiti umay gumatang. Ay, kayo makamuda mo ito Aramidam mo tin aturugan day ta atidog atugawan. Ay na, nasakit nga ron to yung likod ko, maray. Ay, naktangan, akatutugaw. Iso nga agidang mo ito Ay, saan na di ta ti pagidam Tilay parpari mo, maray. Sa paimparabaw mo day ta sakam di talamisan apang idispiak itilako katinapay. Nay, apay bawal manay. Ingka maturog iti balayaw. Ayun, ay kamutin, maray. Ungat ka laki nga ungat, ay. Ay, makarang-rang, maray. Naimbag arabe mariba nang anak kapimpintas. Unayin anagmayat adeng ganday tamare. Nakasiksiksi kapay. Ay na. Makaparagsak adeng ganda kita nga ibagbagam marikuanan. Mano akilo tigatangam akarnay, mare. Ay ket, dua manen akilo akarni ti baboy, mare. Adda bariyak di ta kwarta maasang aribaw, mare. Ay, adamat gayam nakaturog dito atidog atugawan dito Tersena, mare. Agur-urok pay. Mikabadog. Ipagbaga ka saan amaturog di tang ipapilit na ba? Apay, awan trabaho na aya. Agpadada ka ni Marito yung awan trabaho na. Magmangay ko dahil pagsarsalita nyo. Kunak man no nakaturog ka, pare badong. Ay, nakaring ako na. Ay, marikwanag. Ayan tay gat-gatang adwa akilo akarnit baboy. Mabit lang maray tamang ikilo ak. Unay mo ti panang ipasikat mo dahil tasidayin yun, maray. 2 kilo akarnit baboy. Ipaspasikat ko aya. Pudno mat adwa akilo akarnit baboy tigatangag. Ipakita man day takwarta masangaribaw, maray. Nasken pay aya nga ipakitak. Ay, ibaganan to manen apasikatak. Ipakita. Sige. Adtoy, pare. Sangaribo day ta. Basta gaya man, di lang ati sangaribo ina. Ay, katuan. Nabaliwanan. Lamay. Di mo pa'y kadiam mo tilang ati baro asangaribo ita. Kabadang. Badang, nangag mo day, Jay. Jay imak tinuan.
Wen, tumanaw ka ngamin dito'y tawa at tapno makitam. Day tayo. Duan genwang ni Kapitan. Bimaknangon at talaga. Day, buwa mga paisun to yan. May sa akalakyan kan may sa kabayan. Ay agasim man. Agatang itinwang day ta, Kapitan. At dagaya migatan na. Rurudan naksamit Apay kumamarurod ka. Ay, pasikat da talaga. Duwadakin ni Maribanan. Saan da pasikat? Talaga laeng nga daigatang da itinuang da. Inak sa ugodin dyan may sa ano nga. Tainak ilakaw. Naa, tila pampanunutom adakas. Di ka lang makapanunot itinasayat. Kasano makapanunot ang itinasayat ngay. Kat kanayon mo't akaring ti paspasidam kanya. Sagsag pawam ti konforme di ta bulbulong. No nagagat ka kuma. O di adda mayawat mo kanyak na igatang ko iti naimas amasidak. Igatang ko iti kayat mo. Ang awan mo. Ay, sermonan nakmanin ako nakan. Makauma ka. Ay na, inal daw asirmunan ka. Tadi ka makapanunot iti nasaya. Rumwara kan. Mapanak man nag-istambay di tersina ni Marijuana. Di ka lang mabain. Ag subli-subli kay jay. Pababainan da ka lang arudal. Ay, jak amon no sa dino ti paglugara. Dito'y balay wano ijerwan. Tano dito'y balay. Adda ka mo't asumadaw. Kay, ijay karwar ah. Awan mo't nga rod ti tawa makasaritak ijerwar. Tadamot amin araramidin da. No dito'y kaunag ti balay. Matuleng ka iti sermon kaw. Day ta kitandaanan. Hey! Sino mo't ti making kuko rito waswasingam kusep? Tricycle, Mike. Kiso, Mike. Kuko ka. Saan may takas to di tricycle mo? Gimatangak itinyo. Diyan mamatay. Pangalam ngay may tipaggatang mo, kusep. Ay na, oray kastoy lang dataaw, tatabadong. Adamo na puskol a kwarta ka. Nagmayatin day ta tricycle, kusep. Stainless ko naman. Pati ungor na ka stainless, agsilap. Ay na, makapasisirap nga rin. Malalala, aglisi kayo di tatabadong, tamang ano, masagid yaw. Naskin awasi nga da ito, baro at tricycle ka. Tapag pasadak man. Ay, imak kayo ay imak anuan. Maumakan na kayo, partin kayan. Ay, pasensya kan para no natagari dagiti nuang ka, kan karabaw ka. Ay, baka magamit na paray. Talaga ka di anuang mo dagitay? Na, ay kitun. Pag sinsinublatak ida apagar-arado ije bangka ka. Binulod mo sa langit. Binulod asasawa mo. Nangalam mo, tinggatang mo pare. Na, nagtanong ka pa. Kaya nung nagaduti mulakan natin. Ede naglako ak itinatang. Sos. Nakachambak mo. Ede naglako ak manayin. Nakachambak mo rin. Nagasam ngay daytaan nagilako pare. Wala! Ada pa'y sumarunong nga ilakok ken ilakok to ken ilakok ken ilakok. Ay sas. Madin sa daytoy na. Apay ilakok ka maalakon pare. Una. Ay ingka agmulatap no ada mati ilakom ken ilakom ken ilakom. Ay makasadot sadot nga ron pare. Ay, hasta kalatang harudan. Agis istambay. Awan at makukwarta mo no kasta. Ay nagaduki din ngayon bangamon pare. Parkit na kayo din dahil may sanuang mo. Na. Imak lang imak. Makauma. Na. Saan man atinuang ko ti pagpupudutan pare? Makareng-reng nga ron pare. Na. Ay kaya ba nito yang mau? Tagtrabaho kayo adwa. Tapno saan kay amaawanan iti pagkain at makan? Apay ko mga ibon na kami ngay pare. Ay bagbagak lang ano anya tirumbang nga gawin nyo. Apay di mo makita ti aglaw-lamaw. At naprogreso amin ang kabarangaya mo. Na kayo lang kinito yan mo ti nakakaawa ang biyag. Shhh! Di mo pigsahan na pare. Kababay kung mangagdagiti sa bali at tao. Ay nukayat mo iyarasaas ka. Mangag mo nga ram. Mangag mo pare. Na. Pati day tanuang mo simong batay. Ay ti ibagbaga na pare. Agtrabaho ka. Badong kuna na. Wen! Nagado nga oras ken panawon asinayang mo kuna na. Iso nga agtrabaho kayon.
Ayun, ay dahi tanwang mo nga ibabaw nakmiteng. Ay, agawit ang madlalag. Tuyang! Ayun, ma'am. Daak dito kusina. Agluto kan. Nakapanimidak dito kusina. Ta problema ti kanon ka. Nakapanimig ka mga agpaisaw. Ay, kat tumander ka dito na. Tapay. Alam di kalugong mau, kin paglinis mau. Tamapantay di bangkag. Nakapanimidak pay lang. Isungarod at tumander kan. Agpanimid ka pala dito nga. Makamalas na ita. Agalisto ka. Tadatalangan, ti marigrigat, dito'y kabildatan. Ay na! Tatabadong ka na natuyang. Agagit kayo, tapno na ranyag, ti masakbayan nyo. Ala, sige! Dinan, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, PMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, bakit kan talaga, Marituyang? Apay asyak laeng ay tibagaam iti kasta maribanang agpapada tayo laeng met ababaketan. Ay, didak maniramraman dita. Bakit kan akitaan ngamda kami kan ni Marikwanang. Marikwanang, madlaw mo dagiti nagado nga uban ni Marituyang. Uwan mat nga agpaisaw, Marituyang. Apay, di mo aya makita dagitaan nagado nga uban mo. Agparparangdan, oh. Ay, Marikwanang, adda ka di makita mga uban ko. Awan, Maray. Syaknay, adda ka di makita mga uban ko. Ay, awan mo't, Marikwanang. Nangisit latta ti buok ta. Adda amuyaw ang mabalin at ang danak amangikat kada dito'y uban ka, kukumaray. Sino ngay matimayat anaanos amang parot kada kita uban mo kat nagadaw? Nutang danam iti binteng, ay awan ti matang danam, Maray. Agkita ka, nagado ti awan trabaho na dito'y kabildakan. Uy, awan dakdagiti ko kumaray, nagado ka na ti uban ka. Kahit po no mga daw. Bakit ka nga may tuyang? Saan mo na may lamang paydayta? Siaklaan nga ti ado ti uban na. Uray magsika, nagado ti uban mo. Aya, agsarming ka nga min Ay, wala niya. Pangay tala nga nadlaw ka. Adugaya may ngagpaiso ti ubang ka. Ay nabadong lakay kamutun. Di mon mailamang ti pudno nga edad mo. Agit ka kamangaraw di ti ubang ka. Di makita. Ay, unay mo ti sadot mo tuyang. Mangkita ak nga road iti matangdanak nga agikat ka na gito'y uban ka. Ay, kat iraman mo mutin dagito'y ubang ka. Sino nga taaya ti mabalin ko atang danak? Nagrigat ti tambay kagawan. Mapay pagtrabaho may. Nagado dita ang mabalin a pagtrabahuan. Sa dino ngay. Kaya't mo tayo trabaho. Kuwi na. Noadaan mo yung ang mabalin na pagtrabahuan. Ni Marituyang, agbirbirok iti tangdanan na. Nanatuyang? Wen, ingkay di balay da. Taikan na ka iti trabaho. Ay, alaman garot kagawat. Ay, ayos. Adan tong trabaho. Nanatuyang! Woo! Ada ka? Anda ka? Ay, wala na. Nadamag ko nga may nagbirbirok kay kano iti tangdanan niyaw. Ay, kano kayat mo ti matangdanan na? Ay, wala. Apay niya ipatrabaho na natuyang. Ay na.
Nalakalaang ti ipatrabaho kun ka. Mala, umunod ka. Itrabahom, agikat ka iti uban may kinitatam abadong. Day tala teramidat. Day talaang. Manusweldo ngay. Ay kat nasurok a kwarta. Mayat day ta. Ita, agpili ka. Asino kada kami kinitatam abadong ti unaam nga ikaten ti uban na. Nagpada kay mga uban na. Unahin na kaon. Narigat nga ikaten ti uban ni tatam abadong. Taababa ti buok na. Ay di mo diktaran to yan. Bayam, agpili. No, sino ka na tatiunay na? Siyak ti umuna, abadong. Sige, sika man lang ti una ko na natuyang. Nalakla ka nga ikatem ti uban ko. Taatidog day ti buok ko. Kusip, agapot ka iti agong mau. Tasa nagulgulgulan ni Nana Matuyang ti buo na. Agatla na nabunglab. Ha? Agtala ka man dita si kabadong. Ay, nangig mo, tinyara sa askar. Nangag ko nagpiksan tupay. Malausay, rogya mong ti agikat iti uban ko. Ayan na kaya, hindi kiti tanawd. Nay, apay adamagam kanyak ngay. Wala ta, awan batin makita. Ay naku, agtrab-trabaho da Di da magpakpakita kanya ka. Kasapulan nga gronda da. Ayan ngamin, ayan ni Kwarog. Napan nga rod nagaram. Aram lang nga aram. Ang di mo't lang makaasawan. Datulad ta. Nagtarakid di ka anak ka. Imposible asaan ang makaasawan. Ayan nyo ka no, at anod. Sino timang damdamag gagawad? Ni Kapitan, damdamagan na kada kami akakagawad, no sa dino ti ayan nyaw. Nagtrabaho Kadagiti ngay kakadwa matanod. Ni Chip Kwarog, napan nagaram. Nagiti duma, napandama nagtrabaho. Kat asinon ti agrunda. Awan na. Nilangan kapitan, ano kayat na? Ay, na yan tamas kay kayat yu ti agtrabaho ngam ti agrunda di ti barangay. Nagbasit ti honoraryum. Apay, mano ayat ititad da marito yang kan kabadong atangdan mo no agparot ka iti uban da. Una niya. Diyak pa'y nadamag dahi tangag paisaw. Kataba daw. Sakbayaro diyak ta dikat iti uban mau. Nadadamagag. Anya day ta? Manungit iswildo. Day, apay siyak ti pagdamagam ngay. Ni Nana Matuyang Iso timang pasildo kanyak. Wine, tayo ti ada kwarta na. Nagmayatan no kas natataba daw. Iso nga kakan iti ubang kao. Darasan, dali. Nagkatal. Sa bagay, bilangag na manutin na ikat kong auban niyaw. Kaya manumat, kanina natuyang. Bilangin? Siyempre, idulin ko ti mailistak ang mabilang kong auban niyaw. Apay nga insardeng mo tinagparot iti uban ka. Maulawak iti angot ti bukyaw na natuyang. Apay ang maulaw ka. Pudno ti ko na ni tataba daw. Akasla na bunlog anyog ti angot ti buok mau. Agtal na ka man mag. Aramidom ti di ti trabaho. Ay wan, manungay ti sweldo. Ang trabaho ka pa, sakbay apagsaritaan ta day ta swildom. May busto dagiti uban mo. Kaano da ngay asilduan? Nagadukat adamdamagan mo na eh. Agparot ka kiday, tapno maibusan dagiti uban ko. Marito yan, awan mat apulos uban mo. Imubingak ka day maray. Ay, wun, maray. Puro nangisik day tabuok mo. Awan apulos puraw na. Pimintasak ka di mo ilaan. Ay, katuan imubeng kan pimintas ka. Nasaya at mga runo kasta maray. Saan da ko nga uyawang. Ay, sakitan ti ag problema. Nagtubon dagito'y uban ko. Ay, kat mang tangdan kamot. Iti mang paraw. Saanon? Niinting tulatan. Tauray saan ko atangdanan. Makita pa ilaang ayan ni Kapitan Aparutan dagita uban mau. Ay, padasen na asaan na makita dagiti uban ko. No di nakayap abalunutan.
Ay ba mandag iti amin akakaduam atanaw, tagronda kayo inton rabi ay. Ayun, Kapitan. Agronda kami. Apoy, sa di mo ngamin tinap na pananyaw. Napang kami mo nag-sideline nagtrabaho kumusta mo ti trabaho ngay? Nalpasan na, Kapitan. Ngam awan pa'y maswildo. Saan pa'y mga inted ni nanatuyang? Ni Maritoyang ti nagtrabaho. Uwan, Kap. Nagikatak iti uban da, kinitataba daw. Tinangdanandakan mo no? Sampay nga rod. Ang amaw, kadakkel ti itangdan kanyak ni nanatuyang. Nagado nga uban, ti pinarot ko. Di pagaman itamari ko anak, no sino kada kami ka ni kumpare ngayon tayong ti mas natertera kay. Ay, kutuan Awan dua-dua, asika. Kas makita mo maray. Awanan dagiti babasay, kung dadakkel nga uban ka. Naglaw ko nga rod. Kahit, anya ti panag ko na maray. Mabalin ko nga tan, nanayunan ni Kumari Matuyan. Anya, ay nagloko ka, no dahi tati panunot mo. Kunaklaan mo ta. Angaw ko lang, mate. Sigaki di, mate. Imubing ka lang, kastan ti damagaw. Di mo matinibagбagakin ni Kumari Matuyang maray. Kung tanak kay, numamon na. Hay, di mo padpadasan alukuan ni Marituyang kabadong, ha? Ay, saan? Diyak aramidan day tamaray. No aramidam day ta. Siyak mismo ti mangidanon kan kuana. Basta tinapadag kanya kita, karaki account. Kun imubeng tilangak, maray. Kapitana, saan ka di ako marim ni nanatuyang? Wen, apay ay Di mo makikitan. Adda siguro di tabalay da. Nagsubli-subli ak edi balay da. Kaslawan mo tao. Ay katuk-tukem Takas tangamin dayjay Marituyang. No adda ilemlemengan na. Saan ngagsasao? Uray no apo ka nga apo. Ay kasta. Kaya't nakadiasawon nga ilemlemengan na mait. Awan mo't imbaga kakasta. Adda ko maalag akwarta. Titangdan ko nang ikatiti uban da ka ni tataba daw. Apay, saan nakabaylatin ang danan? Sampay mo, Kapitana. Dayjay ni tatam abadong. Ingkadamagan kan ko Ni tataba dong magpaiso dayjay na nabanang. Ay, sige. Panawan kay pay. Mandamagan ni tataba daw. Tataba daw! Woo! Abay! Ay, ala ko mo ditangdan ka nang ikatiti uban nyo kanina natuyang. Kunaking kaasan asyak, ti pangalamit itangdan mo. Ni Nana Matuyan. Awan mo edi balayaw. Ay, kat biro ka ma. Pangbiro ka ngay. Ay, kat makamu ka mo tina. Parigatin da pay lang mo tamang singir iti tangdan ka. Ni Nana Matuyan ko lang aruday. Tawad ti kwarta ka pulaw. Marituyang, apay, sa dino ay atinap na panam. Adda akla ang di tabalay may maray. Kat no berberukan na ka ni Osep. Taapay ka na. Ay, di mo matkano intatitangdan na anang parot iti uban nyo kan ni pare badong. Tapay ti ko nam tangdanak dayjay. Ne, ay, saan mo atangdanan? Kat no day ta matitungtungan nyo. Awan ti tungtungan may maray. Adaya. Ay, simot amang nam na majay tao iti tangdan na. Nagparot lang iti uban may. Tatangdanan ay ati kasta. Ay na Marituyang, noan niya tinagtungtungan nyo, tungpalem Ay na, jak tungpalan day tamaray. Adulamay. Bayam nga agbiro kanya. Ay, adda manen tao, alinuko yo. Ay, kaasimat. Ay, awan ti tanod ko atakrot. Tandaan day ta. Awang Kapitan. Malalaki amin at tanod ka. Kawang mga man. Uwin kung kunam nga makalulwa ka. Ay, mabalin na sa anak pa yung lang nga malalaki ita, Kapitan. Ano? Uray tala ko maasa anak ka malalaki. Ay, di kagsangsangit Diyak malapdan sang Kapitan. Talagang agsangit ako.
Apay ngagsangit ka? Anya kumatsangitan mo Basta? Anya, basta. Ibagam no apay ngagsangsangit ka. Nanatuyang kong tatabadaw. Di da mo late, itatitangdan ko na nagparot iti uban da. Hindi pa binigay? Ilam-lim mga naktupa ni nanatuyang. Hey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 na ka manin. Ano kasta? Anya? Apay ngayang winan 2, 3 da? Alah, paayabak da gijay. Sana mabalay na lukon da ka. Nagtrabaho ka iti nasayaan. Ito, saan da ka atang danan iti pera? Badong, papayabandatan ni Kapitan. Ay, si Katimaban. Anya sika, duwata ang nakasurat dito yun Ay, si Kalangarod Timaban. Apay, di mo mabasa tinagan mo dito abay tinagan ka. Naglawagaw, Salvador Caburlisan. Kaapay ka no, awan mo't basol ka. Ay, bandakiday. Ayan, ti mangireklamo kada kamay, Kapitan. Awan mo't makita nga reklamo dito yung barangay hall. To yan. Deta nga reklamo na Sumaning Di ko kano intitangdan na. Isaw, Kapitan? Si kakaditi agreklamo? Naglawag mo. Saka? Apay, masapol pa nga umay agreklamo dito yung barangay hall. Nagpasitan lang mit abanag, pare. Para lang sa nga pulo a pesos, asaan mi ana itad atangdan na agsangitan. Sa nga pulo a pesos nga bagbagayo, mate. Nagaduti inikat ko nga uban yaw. Ipakita man kada kwada, di inikat mo nga uban da. Dagito na Apay, nagkadon. Apay, Usay, sigurado ka nga uban mi amin dayta. Kiwain. Ay, sus. Nagadwa. May sansamot pagpungananay, ti nakaikarga na. Ay, agasam ti rigat mo anang ikat kadagita. Kaya ditangdan mo, sa nga 10 pesos laan. Ay. Manungay, titangdan mi kan ka, Usay. Mala, itad mo to yan, tapno malpasay. Bilangan tayo no mano apiraso ti inikat na nga uban. I-times tayo dayta, no manaw, ti maysa. Tapno rumwar, ti total na, iti bayadan yaw. 20 ti maysa na. Ay, sus! Ay, nagnginan ngay. 20 times manuamin day tanay. Kit aggastos kayo mat iti dakla. Diniliyo ba ti pang nangitadyo iti suldo na? Amuyo a violation dagita. Ay, jaklakuman nagpapaikat iti uban ko. Binaybay aklakuman apuraw amin ng abuok ko. Kan uray uyawon da ko. Ay na, Marituyang. Di mo sayangan dyan intangdan nyo. Taim mo bing kayo matkan ni pari badong. No addaim pa ay da serbisyo kada kayo, Marituyang. Bayadan nyo nga main tapno saan kayo ang maperwisyo. Ubad lang day jay. Ngam dakal nga isyo dito'y barangay. Ay nanatuyang kantatabadong. Uray simple laang abanag, itedyo, tadayta timay parang. Ala sigay! Ditan, tinagipusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Entertainment. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ay ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya mo dagita tanod mo, pare. Naglalastog da. Kunamlan na sino da. Bakit kasin? Agasem. Kuna daki di kanya kaon, alaklakayan na kaon, ngawan manak-nakom na.
imbaga dadaytakan ka paray. Unyalan, di dalam mo pare. At iwag ida, ti adu amanan. Ay, agore ka. Ay, apay anak ko na may ta. Ay na, pagasam at ti kabailak pare. Kasano apadasit? Alain na katanod mo pare. Ha! Apay kabailan pa lang ba? Ti agbalin atanaw, iti dayta akinalakay mo? Ay, kituwi na. Huh? Kabailam to, may tagbalin na kapitan. Na! Lakay kapitan pare. Ay! Widan niya! So nga lain na kung natanod mo pare. Ay, ato, ati pagbaliwan na da ito barangay kabildatan. No siyak ti tanod na. Natalnamot na ti barangay tayo inteng. Apay pailaan nga alaan tayo atanod ni Pari Badong. Ay, nagpresenta garon. Padasin tayo mo't ano niya mo't ti kabailan na. Sa bagay. Ay, awate kon, nagtanod. Adakan ka na ita, inteng. Ewan, kumpleto dan ton nga agronda. O niya. Bilib ka kanya kung to yan. Tapay ko mga agbilibakan ka. Inalad ako natanod. Ti kunam siguro nalakatagbalin atanod anya. Ay nabadaw narigat. Agpuyak ka. Basit pa'y ti honorarium ang maawat mo. Adda nga rod ti pampanunutag at diskarte ito yan. Anya manan ta pampanunutam. Bangbangir manan ta isam mo. Ay, mamuam tulad tato yan. Isuasan ka nga tagtagaray. Adda na pintas a plano tuya. Apay anak ako silap kayaw. Di mi kayat nga inalam ni Tata Badong kastanod, kapitan. Tapay, kitabalan na matagbalin atanod. Uray lakay. Kino naglastog. Saan mat analastog iti panagkunakan panagkita. Saan kada kayo atag kumpari kayaw? Ngam talaga analastog. Kita tayo ah. No saan anasaya ati aramid na. Mabalin latamot nga ikatin. Di mi nga rod kaya ti kaadanakan kadwami atanod. Danggayan nyo latan ah. Inalak akadwayo. Tapno ada kadwayo nga agronda dito ay barangay kabildata. Anya ngay ti makunam tamaysan atano dito barangay ni Badong Mau Marituyang. Ay naragsakat ako kumaray. Impalawag mo kan ni Badong Mau at itanod kat nasken nga agronda da iti rabi Amo na daytan. Nasken nga ganawa da iti agaapa. Kano naturod ni Badong kumaray. Awan kabuteng na. Nalaing nga aganawa. Ay kat nasaya at ano kasta. Nariga, tagbalin at anod. Amo ni Badong ko dayta. Ay sapay lakuma, tamaanusan na. Sa bagay, natalnamot kit di da iti barangay tayo. Awan agtatakaw, awan agaapa, kan awan aggugulaw. Isuan nalagan lang ti trabaho dagiti tanod dito barangay tayo. Wan ko kumaray, pudno dayta. Isu apatyak amaragsakan ni kapitan, amaysan ni Badong ko kadagiti tanod na. Hoy, Kusep! Umay ka man ditay. Nay, apay man na Tata Badong. Basta umasidag ka dito ayang kaw. Apay. Dita. Apay, awan dayo mo ah. Sir ko naman ah. Apay ko mga ayabang kamit iti sir. Uy na, tasyak ti kalakayan na tanod. Di sir, ko naman kanyakan. Na, apay ngay asar. Apay sir. Ako ah, itimplahan ng man iti kapay. Saan to pa'y nagpatimpla ni kapitan iti kapi na kanyak? Si Kantoki din. Nukas na, di nakitimplahan. Na, nagungutan. Itimplahan ako na. Gudain, itimplahan ka, Tata Badong, sir. Kasta! Apay ngagsubli-subli kang agtimpla iti kapay. Ibabaon na, tumay ni Sir Badong. Sir Badong? Kaya iso mo ti kaya nangayawag mi kang kuwana. Ta iso kano ti kalakayan, kagawad. Ay unay ba't taon? Nakatugaw, iti tugaw ni kapitan, nakasla iso ti kapitanoy. Sapay baon na baon. Ay, kastaya. Kung naktumang kami na sana nasayat at ano day ta Tata Badong. Naglaing nga gibaon. Alaing kalatan itimplaan iti kapina. Agronda kami pa inton rabi. Ay,
Kita mano ka ba na tagrunda? Badaong! Badaong! Apa ya? Ay nahaadag di dinanog ijay igid ti kalsada. Ingka anawaan ida, taday tati trabaho ti tanawd. Why, mapanak idayan da. Darasuma! Why, mapanakaw! Sige, danugay! Danugay! Sige, kasta! Ganaw, gana! Tatagalaw! Hoy! Ay, agtal na ka man dita. Agboy-buyak, iti pudnaw, adin nanugan. Sige, danugay! Ay na, dita, kinugtaran natin yung gana sa... Unak man na ganawa ka. Anya, anawam kiday, kinagmayatabuya, di pa nagdinanog da. Kita na nagkinugtaran, ay na nagbayaday. Agbuya ka kaday. Susot pinatay dan sa malay. Anawa ilangan. Ay, saan? Nagilalay ka man ako na akong kay. Hoy! Agsardan tayo! Hoy! Hoy! Saan tayo? Gunggunam kusay. Apay kaming ngagan anawa ka dita. Ni may kalako man nagbuya, di saan nakanadanaw. Unay mo day tabukol di tamuging mau. Huwag nga rin kagawad. Inram-raman da ka. Dinano kayo na kita aga-apa. Sada bali ta agapukan ka. Naanawa dagiti aga-apa lalaki. Una, yung kastoy mo tinagbanagan ti rupak. Idagasan da ka mat iti health center. Dinto mo, nagganawa ni tatabadong. Kunak ano naganawa? Ta nagtartaray mat anapan ija ayan dagiti aga-apa. Samit! Nasangkot ak ngagbuy-buya. Kastaw na iti katawa na ngagbuy-buya. Anya? Kinunakto mo ngamin kini kapitan. Asan nang alay na kastanod. Kitaan tayo, ano sumaya ati pa nagtrabaho, nakadagiti sumarsaron nung aldaw. Agronda kami, nitong rabi ay, ito yan. Agpuyat kayo ano kasta. Ay, kito na. Talagang agpuyat kami. Ay, awan metlat ta tinagbaliwan ti panagbiagta. Nanipod nagbalin ka atanog badong. Anyang awan nga ibagbagam eh. Awan metlat ta masigsidata. Ay, kaya danto ah. Kanon tong ada. Kabigatan to yan. Adan, isang pit ko amasida. Urayim lang ka din. Reporting for Jotay, sir. Da! Uray kalaag saludo kanyak apari ba daw? Ay, kitag-reporta nga ron pare. Agronda kayaw lang ita arabi iwan. Ngamday, apay nga agsaludo ka mo tin akas la soldakas. Makita mo tinagbaliwan da ito barangay tayo, pare. Iti tayo ito ya panagronda eh. Ay na! Ay, wala niya. Dakal, di pagbaliwan na tayo, barangay tayo, pare. Ay, sabagay, dahita mo tinamnama paray. So, maragsakan na ka, nangalakan ka. Kastanod ko! Kanya mo dito kabuhato yung agrondan ta nakaturog. Tatabalaw! Uy! Nagring ka! Hoy! Tatabalaw! Nakadilima ba sa manok? Manok mong ay bagbagam. Di mo timbagaking ka. No, ada lumabas sa manok, ringan na. Tapay no, da lumabas sa manok. Ay, basta ringan na ka. Saan ka di arumbang ay nga agronda tayo? Da kayo tagronda, tamaturugan. Madiday ta Rumbang agronda tayo amin, tataba daw. Ay, laklakayan na ko. Pagrondahan na pala may. Ay, agure ka ba? Anya dahi jay nakatuon, ni jay sang atikayap. Agure ka. Ay, manok samay. Manok nga ta. Unsa? Apay aya. Namurmurayahan ako na. Nay, agure ka. Papa naman, tataba daw. Ay, di ka man tumanagaray kusip. Inaktiliwalay. Anya nga tararamidab duyan. Ika na gumatang iti Ricardo. Talutwe ko na ito natiliw ko aman. Nang tiliwam iti dayta. Ay, unay ka na yata damagan pa yan. Saan tamit amanok dayta? Itimbaga magking kay di rabi eh. Ngayon tuno sumang pita. At danawit ko asidayin ta. Kitiso day tuyain. Mala, ingkag. Takasapulak ti Ricardo. Wan, mapanakaon. Ngam niya. Di mo man isa istoryahan ay, kini kumari makuhanan. Hindi talim tumanin na manok ti sidayin ta. Gumatang ka iti laya, bawang kan sibuyas, maray. Wan man maray, tagsida kami kinibadong ko iti manok at iniliw na idirabi ay. Anya,
Nagtiliw ni Badong ko iti manok iti rabi ay. Manok yaw? Saan ba't iti kunak? Nagtiliw iti saan nyo atarakan? Inak man laangan. Naistoryak matan kan ka. Kat ko na ni Badong ko ajak istoryaan. Mala, iyawat mo dagiti rekadaw. Tagawid akaw. Ay, nailaw anak matan. Ada tattao di tarwar, enteng. Agreklamo da kano, tanapo kaw titarakan da amanok, kas kada pato. Ay apay nga umay dapay dito balay nga agreklamo. Adu kano unay dagiti agreklamo ije barangay. Ay, aniyang ti mapaspasamak dito barangay. Adumutan ti mataktakawan. Katry nabimot nga agronda dagiti tanawd. Kompleto da payen kunam. Kuna idin ni pare ba daw, adakal ti pagbaliwan ti barangay. No, ala akastanod, agap na. Ay, kat dakal talaga tinagbaliwan na. Takitaam adon ti mataktakawan ni titaraken na. Saan nakabaalan ni Kabadong ti aganaway ti agaapa, kapitan? Ay, sumod na ti bagbaga dagiti tataaw. No adda agaapa, podno ato maray ije ayanda. Ngam saan nga ganawa, no diket, agbuya, kansugsugan na idang agapa. Ay, saan mabalinday Kan isunsa tagtiltiliw iti manok, tunggal agrondada. Ha, ay nagloko na, apare ba daw? Uri agdama kakadagiti kakadwa na atanod, kapitan. Podno, kapitan. Kadagronda kami. Agtiliw iti manok. Wano, konformiditan ni tataba daw. Ay, anyamat at klase ti tanod daytan. Nagtakaw magganti kayat ng aramidang kap. Ay, no kasta ti aramid na. Ay, ikatatlagan. Saan pa yung agronda Pero maturog ti kaya ng aramidain. Ha! Ay, ikatakatalagan. Ay, wano, kapitan. Nasay-sayata nga ikatan yun. Kunamlan asinaw. Suruan nakman nga drama tuyang. Apay asuruan ka. Amok ayat ang drama. Tapno makadrama ka. No kasarita na ni pare nga inteng. Daytan ti bagbagakan ka. Idi pailaan. Ibagbagam nga. Saan analaka ti agbalin atanod? Naskon anasaya at ti aramid mo. Ay di ka man. Nagsida ka magkaragiti. Nyaw awid ko amano ka. Kanadapay pataw. Ay di nakiramraman dita. Si kalaan ti sumumba. Kasi ka tinagaramid ka na kita, kalukwan. Ay, pare. Pare, inteng. Pare, aya. Don't cry. Awan pa yung pagbagak kang ka, you are crying na. Ay, amuklatan, pare. Ibagam nga, ikatin na kaon kastanod mo. Na! Abay nga mo. Ay, katamuklatan na, pare. Eh, no kung mga mahita nagaramid ka iti nasayaan. Di saan ka kung mga ikatan? Oh. Ay, kasano mga min, pare. Patak. Kung namin nagiti amanawk. Hindi tiniliw ko na. Ay, makaringgor mo nga, may. Oh, tila, ras-rason mo. Ay, bayadam ki, day, dagiti manokan pato nga inalam. Apay, di nalakas yan, pare. Ay, awan ti asi-asi ita. Ha? Day tati do sa ti tao, asaan anasaya at ti aramid na in the world. Ay na, tatabadong! Madusa ka! Tagtaktakaw kamit ngamin, iti saan mo aliwan. Ngam sakbay na, kaya't may may nakablawan da Regina Carbonell, ken Natalie Carbonell, dita bahong La Trinidad Benguet. Ken, kada kayo amin ang ako, anaayat adumdumgan kadagitid drama ni. Ala sigay! Dinan, tinagibusan kisabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Buckley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TM
Production Center. Iti DZWT 540. Kaya na ito ay ng estasyon. Ayaman kamay, iting kay panandangay.